Okay, so sa alas 5:57 na. Okay, pala na kita sa panakop ng bahanon siguro. So, sa ato lang panakop ng bahanon, kaupo na ito yung maronista. Lapakan natin mga kagrupo, mga ka-short. Adios, kabulakan, kabulakan, inarking. Kami ang malakas, kamu inday ang mapapili. Walay libakanay, walay uling-uling. Ay sa Domingo, mawin tanghali. Sinsya pagabay kay Senyor ang panay. Sa iyong dalaga, mangilala kami anay. Di man mabugat, di mamabulay. Mangilala lamang buhay nga matay. Tinawat, tinawat, ito mga kamo. Kaya huwag handa, butos na naman mo. Sa mong paglakat, patulog sa balay. Sa mong katulugon, kabong damo na mo. Nag-itos ang vapor, inukas ang tangkad. Barko ng Inday, huwag nga manarga. Pinawat ang kamot sa pagpangamusta nilang hantunganan. Kung kami wala na. Number one hit music station. 101.5. Short FM. FM 101.5 Dumangas nga ginahigugman ako. Short FM. Okay, salamat gid sa aton nga mga maronista para sa panakop nga bahanon. Okay, sa aton mga suking nga nakatutok sa ato sa bong. Okay, that's ends our program. But before that, saknais nato liwat ang mga kagrupo naton nga nagkadtugid para nga magdulo sa iya swabing matingog kag swabing nga bahanon.